PK Madlatini, Ninja Yestrada, Dankie BMK Nja yami. This track is dedicated to ma-Africa, mana ma-Africa. Sure. Ma-Afrika ayiphelanga i-freedom e-South Africa, isasekhona khona khona. Ma-Afrika, buka muntu omnyama nawe ulwela i-South Africa, Africa, yeah. La Afrika kanjani kutholakala umthetho ufake i-America? Ima-Afrika ayiphelanga i-freedom e-South Africa, isasekhona khona. Ima-Afrika, buka muntu omnyama nawe ulwela i-South Africa, Africa, yeah. La Afrika kanjani umthetho utholakala ufake i-America? Africa, Africa. Ma-Afrika ayiphelanga i-freedom e-South Africa, isasekhona khona khona. Ma-Afrika ayiphelanga i-freedom e-South Africa, isasekhona khona khona khona. Ma-Afrika sabhayiziseka, ngiyibona i-freedom e-South Africa isiphethe i-America. Wonke umuntu uyabhema ikasi liphenduka iJamaica, noma ubheka icela iphoyisa i-trouble maker. Nafika thina esiloyana sodwa, abanye bagcina basika. Nasa-achieve ama-goals ngentelezi bayasimaka, babhayisa ama-drugs for u-cash, bayangicaka lento i-dangerous, amajitha ayafahlaka, yabheda le shandisi gcina uphenduka umasaka. Noma usikhe esibhedlela bayaphutha ukukunaka, bathi yinde le ndlela. Nami ngiyafuna ukufika futhi yinde le ndlela, yiko siyaphutha ukufika, bathi ivili liyajika, bona ngathi alifuna ukujika. Ema-Afrika siyakhala ngomsebenzi, siyafaka ama-CV mara ngathi awasebenzi. Bafuna ukhipha imali ukuze uthole lo msebenzi, uzoyithola kanjani leyo mali ungasebenzi? Lento ayisebenzi ngaphandle kwepasi e-South Africa, awusebenzi. Uma ngukuthi ingane encane unganapasi awugelezi, bahambisa ugezi noma kubantu uswele ijezi. Sonke sibalekele ejuice, gcine sesiphanda ngegazi for ukubhekela abafazi. Plus na ungakagelezi kunzima ukusithola lesipani la, na unganantelezi izinto zakho ngathi asami. Nathi sicela ukukhanya egasi noma ungawisi inkanyezi. Kwenzakalani eMzansi? Basonokukhontrola ugesi, sisibane emaplazini bacede basigawe i-change. Ayiphelanga i-freedom, I still see no change. Angcono nye-heaven God, ngiyacela si-exchange. Angcono nye-heaven God, ngiyacela si-exchange. Sure, angcono nye-heaven God, ngiyacela si-exchange. Ma-Afrika ayiphelanga i-freedom e-South Africa, isasekhona khona khona. Ema-Afrika, buka muntu omnyama nawe ulwela i-South Africa, Africa, yeah. La Afrika kanjani kutholakala umthetho ufake i-America? Ima-Afrika ayiphelanga i-freedom e-South Africa, isasekhona khona khona. Ima-Afrika, buka muntu omnyama nawe ulwela i-South Africa, Africa, yeah. La Afrika kanjani umthetho utholakala ufake i-America? Africa, Africa. Ma-Afrika ayiphelanga i-freedom e-South Africa, isasekhona khona khona. Ma-Afrika ayiphelanga i-freedom e-South Africa, isasekhona khona khona khona. Gcwale satanism, sigcina siphelele prison. Sibhema kuphenduka i-fashion, sibhema without i-reason. Nawo uyashisa u-music, shoda sithole i-attention. Nathi kule generation sidlale kuma-television. Khona i-talent enkomazi, nethi basivalele ebaleni. Kumele sidizela nkomazi ukuze sidlale emaredweni. Engcolile ngiyaphalaza, ngikhipha konke kusesifubeni. Cela nibomthathele ekhanda nakaringi uMahlathini. Suku ngiyaphanda ngezimhlobo ngithole emagigini. Ninge ngikubone etavern, thola intombazane encane seyikuvalele ekhoneni, kutshele ukuthi usheshe uqede imali uyifake emabeleni. E-South Africa izinto esijikile, kuthwasa ama-2000. Ngithi mina ivili ijikile, kubhoda ama-2000 emane eMzansi. Nawufundile bakuphambanisa engqondweni, siyawabona amahedeni wonke abhacele esontweni, bathi walala wasala. Ngicela nivuke emaqandeni, into ekhona ukuthi sicine sonke sihlale emthandazweni, singa-give up, sinamaphupho sonke, asihlale nethembeni. Singa-give up, sinamaphupho sonke, asihlale nethembeni. Bathi ziyakhipha la Mzansi, mara ngibona ukuthi sikhiphani ngaphandle komuntu onetrans, angizwisisi ukuthi ikhambani. Zogcina uhola impesheni ungakase uthole nesibani. Pull up on the block all alone. Nigga, and I'm why you scared? Just a little drop for control. I still hold it. I still hold it. In a minute, yeah. Hey, hey, Sure. Africa. Ma-Afrika ayiphelanga i-freedom e-South Africa, isasekhona khona khona. Ema-Afrika, buka muntu omnyama nawe ulwela i-South Africa, Africa, yeah. La Afrika kanjani kutholakala umthetho ufake i-America? Ima-Afrika ayiphelanga i-freedom e-South Africa, isasekhona khona khona. Ima-Afrika, vuka muntu omnyama, nawe ulwele i-South Africa, Africa, yeah. La Afrika kanjani umthetho utholakala ufake i-America, Africa, Africa. Ma-Afrika, ayiphelanga i-freedom e-South Africa, isasekhona, khona, khona. Ma-Afrika, ayiphelanga i-freedom e-South Africa, isasekhona, khona.